Uggúa maincé nizor fualla bou saito zaibálla bóliyoré cíddanto loiyé. Bafe hoódde, aññí zodi tolla bou saidde óile aññí kafer ói zaiyum goi. Al-iyázu billah. Amatta bou saito giyé. No, kafer ói zaibo buli hoiyé, amatta bou saibálla giyé. Mani soón báñgi diyé. Íbar ki hókum? Aññí onorar muúntun añár muazzaz báiyor sualor juwab loi házir, فأقول بالله التوفيق. Bou saito hoiyére, bou saito hoiyére, bafe soón hoiyé de ki, aññí kafer ói zaiyum de, tolla bou saito zaiyum. Te ehón ódde fualla bou saito giyé. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان، tamam muazzaz membaran o samiin, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yíanottún añár uggúa aziz bái ekkán mosala zanibálla sar, tair mosalar hulasa óiye de, uggúa maincé nizor fualla bou saito zaibálla bóliyoré cíddanto loiyé. Bafe hoódde, aññí zodi tolla bou saidde óile aññí kafer ói zaiyum goi. Al-iyázu billah. Amatta bou saito giyé. No, kafer ói zaibo buli hoiyé, amatta bou saibálla giyé. Mani soón báñgi diyé. Íbar ki hókum? Aññí onorar muúntun añár muazzaz báiyor sualor juwab loi házir, فأقول بالله التوفيق. Añár muhtaramar sualor juwab. Te mosala yíanor mazé awwalan, honikiyá endilla gorí sual, soón hoón, holof hoón, kosom hoón, córiyotor mazé nazayez. Jonnot háram gorón, aññí kafer ói zaiyum goi, aññí zodi ham yían gorí de óile, endilla gorí soón hoón yían jayez nái, córiyotor mazé háram. To manúic jahel, endilla gorí soón hoón yían córiyotor mazé jayez nái de yían no zane, hái felaiyé soón, to keén óibo? Zendilla niki añár báiye soón háiye, aññí zodi tolla bou saidde óile, Allah, aññí kafer ói zaiyum goi, al-iyázu billah. Aññí acá gorír e mosala yíanor mazé tamam ahle elom ettefak, íte kafer ói zaibo buli hoi soón háileyo íte kafer no óibo. Kiyólla? Swababik, saiyó hotá gún gorí kéyal goijjó. Swababik maincé ene guccá goríyore, guccát táiyore dase endilla soón há de, kintu íbar kosdor mazé íte kafer ói zaibo goi, íte yuhudi ói zaibo goi, íte nasarani óibo, endilla ítar niyotor mazé, kosdor mazé nái. Ete mukóttu hoi félai de guccát táiyore. Ítar niyotor mazé kufiri, kafer yían ítar niyotor mazé nái. Etolla be ettefak ulama hoódde endilla zodi honikka soón háile, yían te awwalan jayez nái. Baicas endilla soón háile, íte kafer ói no zaibo goi. Zodi soón báñgile, soón zette halof ziyán soón háiye, ziyán no goríbo buli hoiye, yían zodi goijjé de óile, e surotor mazé soónor kaffara diya foribo. Yíanor mazé yar ahle elomor mabainor mazé ikhtilaf. Duwá imam, Imam Shafi'i, Imam Malik rahimahumullah, dunú imamor nozdik soónor kaffara uddá diya no foribo. Sóiya, íte kafer ói zaibo buli soón háiye, kintu íte giyé ham yían goijjé, soón báñgi félaiye. Tar babujudiyo, yáni, duwá imame hoódde ki, ítar uore kaffara uddá diya no foribo. Kiyólla? Íte, masalan, kaffara loiyóre yomin loi ki taalluk, cíz yían loiyóre? Íte nize azam gorí loiyé de, lazem gorí loiyé de, íte kafer ói zaibo de yían. Soón loi honó taalluk nái. Ar duwá imam, Imam Abu Hanifa, Imam Ahmad ibn Hanbal rahmatullah alai, dunú zone hoódde ki soónor kaffara diya foribo. Kiyólla? Ei somosto cíz ín soón loiyóre ki loi taalluk raké. Allah subhanahu wa taala Kuran Corifor mazé formar, فكفارته إطعام عشرة مساكين من أوسط ما تطعمون أهليكم أو كسوتهم أو تحرير رقبة فمن لم يجد فصيام ثلاثة أيام. Duwá imam, Imam Abu Hanifa, Imam Ahmad ibn Hanbal rahmatullah alai, dunú zone hoódde ki soónor kaffara diya foribo. Íte zodi ziyánore elzam gorí loiyé, yían zodi íte ham yían goijjé de óile, zendilla ki añár báiye sual goijjé. Te bou saito no zaibo buli hoiye abar giyé. Toi soónor kaffarar mutalleka 10 miskinore alok alok miskin saiyé, uggwá miskinore dile no óibo. Ek ottó hána diya foribo. Yáni 1.5 kilo soil dile ói zaibo goi, otóba atha. ze dec mazé zin hári. Toi yián no faille 200 miskinore hóor dibo. Yián no faille gulam azad gora hodin de eri nai odde ehón, age accíl deri. Tinna ruza rakibo musalsal. In ekhtiyari. Noóile yián goriba, noóile yián goriba, noóile yián goriba, in ekhtiyari. Tin yiánottú hono ekkán no faille tinna ruza rakiba. Yián óilde sónor kaffara. Duwa imam, Imam Abu Hanifa, Imam Ahmad bin Hanbal rahmatullah alaih. Lekin Sheikhul Islam Ibn Taymiya yó koul yiánore ekhtiyar goijje, Ibn Uthaymin rahmatullah alaih Sheikh yiánore, koul yiánore ekhtiyar goijje, sónor kaffara donor mutalleka. Manúic battú de hámaha touba gora foribo. Touba to asé. Babujudiyo, ba min babil ihtiyat, masala yián ikhtilaf óileyo, hámaha ibattún min babil ihtiyat sónor kaffara don beci zoruri, ba'da touba. To endilla són no háiyo, meherbani gori Allar waste. Añálla jonnat haram, añí kafer ói zaiyum goi, añí yohudi ói zaiyum goi, endilla són goron coriyotor maze jaiz nai. By chance goilleyo, ibattú sónor kaffara diya foribo. Zendilla uottú hoó giyé. Acá gorí eddur foijjonto onora sualor juwab de. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.